Joto no lamchok sao, Rajaha ni Khupo channel dei khe, aini mung khe Dobin Chongpreng sei. Mizoram, Assam, Tripura, Manipur, Indian phathar tongnai Bangla, Burma haktor. Tini nang buskang wo khupo kta tuibimo khe bo se. Joto suh PVTG wo klái ye tongnai rao ni nouhkhong ni chrai snungnai rao, student rao, 12, madhyamik pass, 11 ba 12 pass, bodei khe college wo pore ye tongnai rao. Boro wo PVTG ni ching yo khe ye, tini category wise no chung hing sna. Ration card pho no APL, BPL hingmo dei khe, boro wo chung rangkhau poicha kaya ongmo bai khe ye, sorkari ni ching yo khe ye, PVTG department ni ching yo khe ye, chung nouh rao maimo dei khe ye keha bo pho, joto suh Bru jati ongnai rao ni khupor kaham kasa ye phaimo se, newspaper rao pho no ri ha bo ni kauma no. Akhe boro wo joto suh kaya ong ye tongnai rao college pore nai, 12 pass pho ongthou, matric pass ong ye 11, 12 pore tongnai pho ongthou. Boro rangkhau poicha kaya khe pore mai ya ong tongnai rao bangma tong ou hing ye. Tini PVTG department, Bru Reang rao ni baoh panda wo keha department tongmo dei khe ye, aro wo Gurkha Bosti office Agartala, Agarphapara wo, aro wo thanng ye apply khe mai ou hing ye, boro wo srai srai khe siri yagmo tong ou. Joto chung apply khe maimo, khe mai yama boro process pho no tong ou. Akhe khe maimo pho no ong nai hing ye nang joto no krung di hing ye nrao no ang ma siri phi ou. Abo video no nang raisa thing thing paithe jora wo nrao no nai nai baoh panda kau bo phi ou. Ma hing khe, boro sa kau samo lanai, launai, nang boro kaham khe nai di hing ye nrao no ang raisa chiti paithe jora nai nai baoh panda nang joto no kabo phi ou. Ma hing khe bo pho keha chini baoh panda wo department keha tongmo dei khe ye se, tini yo census ong ye PVTG ba PVTG, PTG hing yagmo keha brouh kcham sei, India ni sorkar bai khe, tini yo research khe khouh ye kma ye thanngnai haing kri yagmo bai khe ye tini yo, chung bodei khe mai ou. Akhe skang rao pho no PVTG department ni matric pass ong khe tourism khe ma rao pho no chung mai ou. Himba abo rao taoh wo mai ya ong ye thanng ha. 2006, 2005, 2007 rao wo abo ni tong ou, 2004 rao wo abo rao taoh wo le kroi kha. Ani bai boro wo details ri ye tong ou, je pore mai ni bai le boro pore khouh ye, bchi maimo he tong ou, ang boro samo le Kaubru bai khe short khe ang spai ye khnari mi sei. Are pho boro wo soi yagmo ni mote khe ye, nang naikhouh mai nai hing ye ang nang no ma siri phi ou. Boro joto suh nangmo document rao khe kma kma ri ni nang, boro ang srai srai khe siri nai. Number one khe nang madhyamik 12 pass ba university college wo admission ongmo ni keha card abo pho tong ni nang nai. Akhe dui number khe nang ni nouhkhong wo income ongmo borsama ni 2.5 lakh, mane lakh khanoi kchar, abo ni bisi ong thanng khe abo brouh rao khe apply khe mai ya hing ye boro sa ou. Akhe lombor thaithamma khe bale PRTC, Aadhaar card nang nai. Akhe lombor thaithamma, passport size photo kangnoi, akhe tre nang ni marksheet, akhe bo apply khe naima tarik khe bale, sal khe bale, miya khe lai thanngnaima nougkha sasnima nching yo chole ha, nougkha sasnima taltham bosi saisinoi bosi kholpheh bama, March ni ching yo. Akhe bo lathaohmo khe bale, bo lathaohmo sal khe bale bo tal 18, date 18, 3 month 2025, bo March ni bsing no bo apply ma khe pai nai. Bo apply khe thai khe bale Gurkha Bosti, Agarphapara, aro PVTG ni director office wo bo nang lekha thanng ye joma ma ri nai. Akhe bo video naimo nching yo nang no bchi pai khna hing ye ma sung ou, bchi yama tong haing khe nang comment khe ye, ba WhatsApp dei khe bo no nang sungmaimo tong nai hing ye nang no ma mchiri phi ou. Khakchang ou joto no Rajaha ni Khupo channel nai ye tongnai rao no. Tre buskang wo video kta maisa ni baoh panda wo nang Rajaha ni Khupo channel bai khe nang krung ye tong di.